Kalian harus lihat video ini. Ini adalah rekomendasi pompa angin, harganya berapa? Cuma 40 ribuan aja untuk saat ini. Sewaktu-waktu harganya bisa aja berubah. Ya, buat kalian yang sering ngalamin ban bocor, sering pompa bola, mendingan beli pompa yang satu ini. Asli ini berguna, bisa untuk pompa bola teman-teman, dan bisa untuk pompa ban motor dan juga ban mobil. Untuk sepeda juga bisa. Ya, langsung aja kalian check outin kalau berminat. Minimal kalian punya satu ya di rumah. Kalau kalian udah punya pompa kayak gini ya nggak perlu ke bengkel lagi kalau tiba-tiba ban motor kalian atau mobil kalian kempes ya. Yang mau sama langsung order di bawah sebelum habis.